teman-teman, kita mau buka squishy-nya dulu ya teman-teman. Abang dapat squishy yang banyak. Nah, itu squishy apa? Squishy dot. Coba satu-satu squishy-nya apa aja? Ada dot, terus Tunggu, ini buka. jangan itu squishy. Wah, ada hiu. Ada hiu yellow. Bagus teman-teman. Bukanya harus pelan-pelan ya. Teman-teman. Oh, squishy pop. Terus ada squishy shake. Ada squishy apa, Non? Dot. Terus ada squishy apa lagi? Ini. Strawberry. Pop. Kalau ini teman-teman ada squishy apa ini? Donat. Donat ya? Nah, kayak gimana ini? Ma. Oh, ini jadi bisa digantungin teman-teman di tas sekolah ya. Ih, ini banyak banget squishy-nya. Beli saja di Nih, aku, ini teman. Abang lagi buka. Iya, beli saja di aku teman-teman, ada banyak squishy. Nih, ini squishy donat. Nih. Nih, ini slow. Nih, ih bagus banget ini. Tuh, squishy-nya. Abang pegang squishy apa itu? Donat. Donat. Kalau Non Donat itu serigala ini. cake. Ya. Iya, teman-teman. Ini lucu banget nih, banyak. Nih, satu-satu ya sama mamahnya Abang. Ini ada squishy pup, lucu banget. Ini empuk banget. Terus ini ada squishy strawberry ini. Tuh, empuk banget juga. Iya, teman-teman. Oh, ini sudah dibuka. Oh. Nah, ini dia teman-teman. Ini. Oh, donat. Wangi nggak, Bang? Soalnya lihat teman-teman. Wih, wangi banget. Kita mau buka ya. Yang mana ya? Oh, yang biru. Oke. Shake biru, Abang lagi buka shake biru. Kalau Non lagi pilih-pilih ini. Mau yang mana ya? Ini. Oh. Wah, banyak banget. Lihat teman-teman. Ini ada LOL teman-teman nih. Ada Oh, LOL. teman-teman. Oh, ada shake. Ada donat lagi teman-teman, donat serigala. Ini Bang. Oke. Oh, ini Non. Ini. Bukain. Ini nggak usah dibuka, nanti aja ya dibukanya ya. Ini nih teman-teman nih. Ini lucu banget nih. Ini harganya sekitaran 25.000 teman-teman. Abang beli dari Jakarta ya, Bang ya. Beli dari Jakarta. Nih, ini apa Non? Ini strawberry yang Non buka ini. Ini strawberry, lucu banget ini, empuk banget. Nih Abang lagi buka apa ini? Dogi ya? Dogi. Ini dogi teman-teman. Ini juga enak banget, wangi. Coba wangi nggak? Oh, ini. Wangi banget. Ini juga ada LOL teman-teman. Nih lucu banget LOL-nya nih. Nih ini juga Non ada cake yang gambar shake. Nih. Ini nggak usah dibuka aja, nanti aja buat dibukanya ya. Nanti aja ya teman-teman yang kayaknya. Nih ini ada apa ini sheep? Ini apa ini? Domba ya? Ini domba teman-teman, cantik banget dombanya. Nih Abang ini lagi buka yang dot warna pink. Kalau Iya, Non ini teman-teman. pup yang biru. Oh, enak. Kalau ini ada unicorn blue. Ini empuk banget. Lihat teman-teman. Itu apa? Pup crazy. Terus ini yang pink nih apa ini? Yang pink. Aku mau buka yang ini teman-teman. Ini burung ya? Anak burung ya? Iya. Atau ayam? Burung hantu. Burung. Kalau ini ada kepala apa ini? Kepala unicorn. Ya, itu punya Non. Nih, Non lagi buka yang pink. Iya teman-teman. Iya. Ini empuk banget ya, Bang? Ini empuk banget. Ini juga empuk. Oke, teman-teman. Nih, ini semuanya punya Non sama punya Abang. Lihat. Iya. Jadi ini bisa digantungin di tas atau di kunci rumah. Ini lucu-lucu teman-teman. Oh, ini pink katanya. Kalau ini blue punya Abang. Oke, semuanya sudah dibuka. Ini ya teman-teman.
jatuh. Nah. Oke. Udah lagi teman. Oke, ini udah semuanya ya. Oke, Abang, dadah dulu. Dadah, Abang, dadah. Itu kan sudah tadi dibuka satu. Jangan semuanya dibuka ya. Oke, dadah. Dadah. Teman-teman, jangan lupa beli di Abang ya. Di Abang murah-murah. Sambil jualan. teman-teman. Waalaikumsalam.